Moien a wëllkomm bei enger neier Editioun mat Mersaurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Channel. Jo, dës Kéier bei eisem drëtten Deel maache mer déi zwee verbleiwend lescht Generatiounen. Dat ass dann hei eemol Generatioun 7 an eemol Generatioun 8. Net ze vergiessen, mer hunn och nach de Gewannspill, wat ab haut fäerdeg ass, oder ab moar, soen ech einfach mol eng Kéier, fäerdeg ass. Wat der kënnt maachen a wat der kënnt gewannen? Ganz einfach, et kann een esou en d'Inbox gewannt. Natierlech Zoufall gëtt d'Generatioun ausgeléist, et sinn der och sost 8 zur Verfügung. Dat heescht, jo, kommentéiert eis roueg hei dran, welchen äre Liblingspokémon ass an da geheie mer dat alles duerch en Zoufallsgenerator an domadder ermëttele mer dann 8 Leit, déi jeeweils dann eng esou eng Pinbox op Däitsch gewannen. Wéi gesot, leeë mer dann lass, setze mer déi zwee hei op d'Säit a mär fëschen eis hei aus der Këscht eraus. Wéi gesot, dat sinn déi zwee lescht. Hiewe mer d'Këscht erëm op. Voilà. An da fänke mer wéi gewinnt un mat der siwenter Generatioun. Hei kënnt erëm den amerikanesche Plastik. Kënnt mer vir, als géif et Woch fir Woch ëmmer méi schwéier goen. Richteg kämpfen. Ja, dat ass dann e keng Aarbecht der Hänn méi huet. Voilà, an da zéie mer et of. Dann erëm ganz lues op. Voilà. Wéi gewinnt gesi mer, hu mer hei dann natierlech eis 25 Joer Mënz. Äh, dës Kéier mat et, et. Stéck Fusem, Stéck Plastik, voilà, scho fort. Dat wonnerschéin Mënz. Kann nëmme jiddwereen uroden, wéinstens eng dovun am Besëtz ze hunn. Mir hunn der gläich hei scho mëttlerweil e ganze Koup, wéi der gesitt. An duerno eis siwent Artwork-Bildchen, wat mer kënnen dann hei niewendrun, nö, wou kënnt dat Bild? Oh, dat ass elo ganz hei op der Säit. Där sot mer och guer näischt, dat ass déi falsch Box. Jongen, sot mer wéinst iwwert de Video Bescheed, dat ech hei déi falsch grad opgemaach hunn. Dat ass déi aacht Editioun. Nee, mer maache fir d'éischt déi siwent Generatioun op. Oh, dës Kéier war de Plastik méi séier fort. Jo, et kënnt ee ganz gäre séier duercherneen, wann ee bedenkt, dass mer mëttlerweil deemnächst op eis néngt Generatioun hilafen. Kënnt ee ganz séier gären duercherneen. Awer wéi gewinnt, eis 25 Joer Pikachus-Mënsch stelle mer hei niewendrun. Dat richteg Artwork-Bild, wat hei niewendru kënnt. Dat ass jo nämlech hei de Flammiau, de Robel an Rowlet. Ech weess leider hir däitsch Nimm net, éierlech gesot. Net elo béis sinn iwwert de Saurier, mee de Saurier huet Aloha net sou aloéiert fonnt. Dowéinst, wéi gesot, ech hunn mengen ech eemol duerchgespillt an da war et dat. Voilà, dozou hate mer dann eis zwee 25 Joer Booster an dann och nach Darkness Ablaze. Maache mer d'Tinn hei erëm ganz grouss zou. An da setze mer se hei erover. An da fänke mer un mam éischte Booster. Natierlech erhoffe mer eis hei erëm e grousse Kärel ze hunn. An da fänke mer scho mol mat engem ganz groussen un. Zwar mat engem Groudon. Dozou e Kyogre. Cool, cool, dass mer déi zwee direkt beieneen hunn mat Team Magma an Team äh, Aqua. Hoffentlech. Dozou e Claydol. Den däitschen Numm hunn ech dovunner scho méi vergiess, mee wonnerschéin. An Solgaleo. Okay, okay. Ech wëll. Dann war den zweete Pak op. Auf Meister noch hei de grousse Jong dran ze hunn. Fänkt mer un mat engem Yvetal. Cosmog mam Lilli dobäi. Xerneas a Professor's Research. Okay, okay. Voilà, dann maache mer elo eisen Darkness Ablaze Booster mol op. Wéi gesot, hei kënne mer och nach eng Chance hunn fir Glurak. Hei ass d'Codeboîte, där kënnt se kréien. Natierlech ass den éischte vir. An dann 4 no vir, eemol dréinen a mer fänken direkt u mat Feier. Ob dat mol kee gutt Zeechen ass. Staravia. Chinotik. Fluffy, och mat engem mega komeschen Artwork, wa mer hei sou kucken. Den Digdi. Oh, Panpour. Keng Ahnung, wéi dee scho méi op Däitsch heescht. Äh, den een ass jo Wiggy Mack, da wäert dat doten Aquamack sinn. Wäert et zwar net sinn, mee voilà. Den Weberak. Oh, wonnerschéin erëm de Bounsweet, wa mer hei kucken. Ech kann Iech direkt soen, dass den Numm, deen hei steet, 100 pro Yuki Muri ass, well, wéi gesot, dat ass déi Linn. Dann hu mer hei erëm en Dummisel. Oh, en Toxapet am Holo Rare. E Reverse Holo. Wonnerschéin. Kann mer eis esou e bëssen ukucken. Alles ronderëm sinn Hoer, bis op eben de klengt Kärchen hei bannendran. An als Sandrunner hu mer an oh Diggersby, dat ass dem dem Schlappoer seng Weiterentwécklung. Ech weess, dat ass net Schlappoer, mee voilà, sorry, ech sinn scho laang eraus aus den däitschen Nimm. Voilà, an da komme mer zu deem Tin. dee mer scho leider virdrun opgemaach hutt, well där mer näischt gesot hutt. Nee, just kidding. Natierlech kënnt der mer net iwwer de Video Bescheed soen. Do hu mer hei dann eis lescht Artworks-Bild an domadder hate mer u sech dat ganzt Bild hei uewe kompletéiert. Setzen et just dozou an herno setzen ech et mëtteg, dass der et kënnt ganz gesinn. Gutt, dann hu mer hei eis zwee Boosteren dran. An dozou nach eis Darkness Ablaze Booster. Dann maache mer mol zou. An da si mer mol eng Kéier hei beim éischte Pak. Wéi gesot, nach ëmmer erhoffe mer eis hei e grousse Jong dran. Fänke mer hei da mol un mat engem Xerneas. En Horo. Oh, eng Trainerquad. Hei kënnt Team Rocket. Richteg cool, richteg cool. An Pikachu. Ah, da wossten et jo schonn awer Pikachu. Ech mengen dat hätt Iech och e bëssen stutzeg gemaach, wann ech hei en Opening maachen an da kënnt kee Pikachu eraus. Den zweete Pak, wéi gesot, och my Style dann och op e Big Boy. Und da fänke mer hei mol un mam Lugia. Xerneas. Groudon. Richtig cool, richtig cool. An Lunala. Ok, ok, ech wëll. Ech wëll. Voilà, kënne mer eis u sech net wierklech bekloen. An dann eisen Darkness Ablaze. Wéi gesot, hei ass nach eng aner Chance fir Glurak ze hunn. Wéi gewinnt, hei ass d'Codecard, där kënnt se kréien. Den éischten ass vir. An dann einfach 4 no vir an da fänke mer un mat Waasser. Uh. Uhu. Oh, hei hu mer den äh, Vegi Cheetah, wann ech net ieren, wéi se esou heeschen. Den Vanillish. Den Klang. Den Blub. Wéi heescht dee scho méi op Däitsch? Ech wosst et, oh, sorry. Den Sentret. Larvesta. Morilul. E léiwen Toxel. Skidire mat dem wonnerschéinen häerzfërmegen Artwork, wann der iech e bëssen hei esou kënnt virstellen. An dann hu mer hei e geféierlechen Despotar Tyranitar am Reverse Holo. An Galarian Darmanitan. Dat ass elo mengen ech schonn den zweeten, wou mer esou zéien. Ok, ech wëll, ech wëll. Voilà. Oh, dat war et u sech. Schued. U sech si mer fäerdeg hei mat eiser Rees a mer hu kee Glurak fonnt. Dat ass elo wierklech e bësse schued. Da waart, ech zéien iech soss nach alleguerten déi heite Kaarten erof, fir iech dee wonnerschéinen Artwork ze weisen. Wéi gesot, déi Metal Tins hei, wann der se alleguerte gesammelt hutt oder se alleguerte kaf hutt, déi Käertecher, déi kënnt der beieneen ureien. Déi hunn och alleguerte, wann der hei hannendrunner kuckt, eng Positioun mat Donnéeën, wat fir eng Pokémon souguer drop sinn. An da musst der se just niewentenee leeën. An dann hutt der e coolt Artwork-Bild. Wéi gesot, dat funktionéiert och mat den Tints. D'Tints, déi maachen dat och, wann der se einfach niewentenee leet. Mee voilà, déi dote Kaarte sinn dann eben dobäi geduecht, fir dass een dat kéint da schéin arumen oder, oder, oder. Voilà, wéi gesot, wonnerschéint Bild mat alleguerten deenen 8 Generatiounen u Pokémon déi eraus sinn. Wéi huet hei ugefaange vun der éischter bis dann eben hei déi lescht. Der kënnt eis jo roueg an de Kommentarer ënne schreiwen, wat fir eng är Liblingsgeneratioun ass. Dozou och net ze vergiessen eist Gewënnspill, wat scho säit elo 3, zwou Woche leeft, fir eben een esou en Tin pro Gewënner ze verdeelen. D'Generatioun, net ze vergiessen, d'Generatioun ass och zoufälleg ausgewielt, net dass der elo mengt der géift déi dat déi kréien déi der gäre wéilt. Wéi gesot gëtt alles iwwer Zoufallsgeneratioun, also iwwer den Zoufallsprinzip erausbestëmmt ween wat fir en Tin kritt. Voilà, vu menger Säit war der et dat. Ech hoffen et huet iech gefall, falls jo natierlech loosst eis e Like an da gesi mer eis nächste Freiden. Héchstwahrscheinlech awer net méi mat mär. Mol kucken, loosst iech iwwerraschen. Bis dohinner, maacht et gutt, ciao!